Horas ma banta haganupan. Nah, selamat memasuki ari na baru. Sihol mandompakkon ari sadari on, parlobei hita marondos hubani Tuhan, janah manangihon hatani. Domu hujai martonggo ma hita. Pinuji ma goranmu Tuhan, ibagas holong ampa idop ni uhurmu, jumpahan ari na baru hanami. Rap pakon holong ampa idop ni uhurmu, margogoh use hanami, laho mandalani ari sadari on. Halani ai Tuhan, ipondos hanami dirinami hu Bamu ase Ham ma na mambobai hanami. Marhitei hatamu, ojur janah jagai Ham ma hanami, manggoluh romban hubani rosuh. Idop ma Ham Tuhan, jalo Ham ma hanami. Amin. Hita haganupan, hata ni Tuhan banta sadari on, bani na mandalani goluh siganup ari, tontu ijalo hita hatani humbani Daniel 6 ayat 28. Sonon ma ihatahon. Ia do na paluahkon pakon na mangurupi, ibahen do tanda ampa halongangan. I nagori atas pakon i tanoh on. Ia do na paluahkon si Daniel humbani kuasa ni singa. Ibagas hata Indonesia, Dia melepaskan dan menolong dan mengadakan tanda dan mujizat di langit dan di bumi. Dia yang telah melepaskan Daniel dari cengkeraman singa-singa. Ai ma dasni. Horas ma banta haganupan. Bapa inang hita haganup kuria ni Tuhan, ija be pe marianan, marhitei channel YouTube GKPS Distrik 2 on, ibobai hita marondos anjaha manjalo panogu-noguon humbani Tuhanta marhitei hatani. Marhitei Daniel on, bindu 6 ayat 28, ayat harian na marisihon hasaksian ronsi pangakuan na sungguh-sungguh humbani sahalak pambobai ni sipajuh begu-begu. Ise ma ai? Darius, raja ni Babilonia ai, na memang punya kisah na sangat erat pakon Daniel, seorang Israel na dihut tarbuang hu Babilonia, tapi setia, bahkan pambalosi na utusan bani Tuhan. Ijon ma hita gati memang tarlajou mangidah na masa on. Mase, anggo ipairik-irik hita turi-turian ni Daniel on, memang dia punya cerita khusus mambahen tertarik tumang Darius hubani. Dia adalah orang yang berpegang teguh pada prinsip iman. Age pe buei parlajouan, age pe ibagas bage-bage ni hamaholon, bahkan tarbuang das hu Babilonia, lang ganggang ia humbani Tuhan na hinaporsayaanni ai. Bahkan pongkut do ia marondos hubani Tuhan marhitei tonggo, marhitei na manangihon hata ni Tuhan, bahkan mangkorjahon ai ibagas goluhni. Jadi teruji do ai mambahen tertarik tumang Darius mangidasi, bahkan ipake hatani ijon, holong tumang uhur ni Darius hubani. Tapi age pe sonai holong ni uhur ni Darius, raja ni Babilonia ai, akibat partahi-tahion na binahen ni ia partongah i Babilonia, paksa do Darius mandabuh uhum hubani si Daniel. Dengan terpaksa menyangkal holongni, mamparnalang holongni bani Daniel, ipasaut sura-sura ni partahi jahat ai. Ibuang ia hu lubang ni singa, hu liang ni singa, ase mamboiskon, ase bois si Daniel ninuhur ni bangsa on. Tapi hita haganupan, age pe masa ma na masa ai, idabu ia hu liang ni singa, aha na terjadi? Bapa inang hita haganupan, nini Raja Darius do, Naibatamu, na hinaporsayaanmu ma na paluahkon ho. Darius tidak punya kuasa untuk menyelamatkan. Darius tidak punya kesempatan untuk menyelamatkan. Halani aha? Mungkin itu menjadi sebuah ancaman bani jabatanni. Tapi Tuhan punya kehendak lain. Boi do ipamasa ai, boi do terjadi bani juak-juak ni Daniel, laho mambuktihon bani Raja Darius, Tuhan itu punya kuasa. Tuhan itu margogoh. Janah benar ketika ibagas horu ni uhurni ia paima-imahon aha na masa bani Daniel, dia bertanya, "Daniel, ai ipaluah Naibatamu na hinaporsayaanmu ai do ho?" Nini kan, surak-surak ia. Luar biasa, Bapa inang, tarpaima Raja Darius on bani kemahakuasaan ni Tuhan. Mardingat uhum na sonai boratni idabuh sidea dompak si Daniel on. Bapa inang, maluah do Daniel. Janah haluahon ni Daniel ai menjadi bukti bahwa Tuhan punya kuasa. Tuhan itu parholong na utusan. Tuhan itu memang juru selamat. Ai ma gakni na ongga itangar hita bani doding sekolah minggu kan? Daniel di gua singa, pam pam pam. Daniel di gua singa, karena Tuhan mengasihi dia. Daniel diselamatkan, pam pam pam, puam suam, pam pam pam, suam suam. Ai ma doding sekolah minggu. Tuhan yang Maha Kasih itu menunjukkan kuasanya dan menyelamatkan Daniel, membuat Darius semakin yakin Tuhan itu Maha Kuasa dan mampu berbuat menyikapi kejahatan ni bangsa sekitarni ai tene, atap pe hasomanni saharajaon i Babilonia ai. Maka dia membuat sebuah kesaksian. Hasaksian ni Darius ma na bani ambilanta on nini, ia do na paluahkon pakon na mangurupi. Ibahen do tanda ampa halongangan i nagori atas pakon i tanoh on. Wah, Bapa inang, anggo sompat ma sonon jumpah i tongah-tongah ni pargoluhanta, masa ma na masa, ulah na so niagak ni uhur terjadi banta, tapi halani keyakinan, haporsayaon, tenger ni uhur, bahkan kesetiaanta hubani Tuhan, gabe tarjolma atau gabe tubuh tenger ni uhur i tongah-tongah ni dunia sekitarta. Luar biasa, Bapa inang. Tontu ai ma homa na iarapkon humbanta. Bani na mandalani ari sadari on, patuduhkon hita ma kesetiaanta. Patuduhkon hita ma na memang Tuhan rap pakon hita. Janah buktihon hita ma ihasomani Tuhan, ihaholongi Tuhan do ham ibagas pardalanan ni goluhmu. Marhiteihon ni ai, jumpah ma hasaksian na manggoluh marhitei pargoluhanta na maluah ai, janah mambuktihon bani hasomanta bahwa ada Tuhan yang selalu peduli, setia, janah tongtong mangkasomani hita. Tontu iarapkon hita do kesaksian-kesaksian sonon humbani buei halak na memang sering berbuat hal yang tidak baik banta. Memang Darius ibagas dasar parhasomananni, parsiholongni hubani Daniel, telah membuktikan bahwa Tuhan yang dipercayai Daniel adalah luar biasa, margogoh na so tarimbang, na patut sisombahon, age pe lang tarbahen si manombah domu hubani hajongjonganni sebagai raja. Tapi dia menyatakan, Tuhan na isombah Daniel ai do Tuhan na memiliki kuasa, na mambere tanda pakon halongangan i nagori tongah on, sonai age i nagori atas. Halani ai, Bapa inang, ulang ma pitah pengakuan ni sidea ai na idingat hita, ulang ma pitah hasoman ma mangakui ai, tapi hita sebagai na porsaya pe mangakui ai ma homa marhitei na manggoluh ibagas pangkasomanion ni Tuhan. Horjahon hita ma horjanta sadari on, dalankon hita ma tanggung jawabta, janah pasaut hita ma rosuh ni Tuhan. Ia ma paluahkon ronsi pamonangkon ham, pamonangkon hita, janah pasautkon rosuhni marhitei goluhta sadari on ronsi sadokah. Bapa inang, tontu malas do uhurta, anggo boi marhiteihon ni aha na masa banta, orang mengakui ada Tuhan yang berkarya dalam kehidupan kita. Malas ma uhurmu, anggo marhiteihon ni perjuanganmu ronsi kesetiaanmu, ro ampa kesungguhanmu bani tanggung jawab na ipaondos hubamu, orang lain menyatakan benar bahwa Tuhan ada bersama dengan kita. Halani ai Bapa inang, sai tarpuji ma Tuhan marhiteihon ni goluhta sadari on, sai lambin marsangap ma Ia, halani ipasaut hita rosuhni, janah monang hita bani haganupan pargoluhan. Tarpuji ma Tuhan, selamat berkarya, Tuhan ma mangkasomani, mamasu-masu ampa manogu-nogu hita bani goluhta siganup ari. Amen. Martonggo hita. Tarima kasih Tuhan, iahapkon hanami do holongmu, janah tongtong do ai gabe gogoh ronsi goluh bannami, laho mandalani goluhnami siganup ari. Domu hujai Tuhan, ondos hubamu ma goluhnami sadari on, ase lambin jumpah hanami bahwa Tuhan totap do mangkasomani hanami. Holong ateimu Bapa, in ma na mambobai hanami manggoluh ibagas rosuhmu, pamonangkon hasangaponmu marhitei ganup pambahenannami, gabe marmulia Ham, iakui buei sindunia on. Holong ma ateimu, sai manumpak ma Ham, sai markuasa do Ham Tuhan bani ganup pargoluhannami. Tarima kasih Bapa, bobai Ham ma haganupan dunia on mangidah kuasamu, marhitei aha na boi ibahen hanami tanda ni na pongkut janah ondos goluhnami hubamu. Pinuji ma goranmu sadari on, horjanami, pardalanannami, ronsi ganupan na binahennami, sai romban ma i Bamu Tuhan, janah pasu-pasu Ham, ase gabe pasu-pasu ma homa bani ganupan na mangidahsi. Tarpuji ma Ham Tuhan Yesus. Amen. Horas banta haganupan, selamat berkarya anjaha marhorja ibagas rosuh ni Tuhan. Shalom.